Good morning, good morning, good morning mga idol. Good morning. Ang atong istoryahan karon. Sao na to pagabaw pinangga ka sa imong asawa. Pinangga ka bisag sa imong kabadlungon. Ha? Badlungon ganda ko. O ikaw, badlungon ganda ko. Pero kung saan man yung pagkabaw nga pinangga kay ka sa imong asawa. Ha? Una, buntag, timplahan kag kape. Ikaduha, lutuan pa ka. Lutuan ka, nindot yung sudan sa imong asawa. Bisag, sige kag babadlong sa imong asawa. Ha? Sige kag babadlong. Lutuan ka, pinangga ka. Ikatulo, ikatulong ilhanan na pinangga ka sa mga asawa. Buhay pa ka, magbuka ka. Bakit na buhay pa ka? Huwag kayo magsisi mga asawa. Pagko na yun.